Hey! Mbari mi haalaayi ma non. Hon? Mawɓe manir ma ɗo yehi Dakar. Ɓe yehi ɗaɓɓugol. Mawɓe ɓen ɗo décidi. Ko piiri min gol ka maɓɓe. Ɓe décidi wo ɗo ɓe heɓude 100 000. Ɓe iwata Sénégal ɓe arta. 100 000? 100 000. Kamɓe ko ɗum tun ɓe ɗaɓɓugol Dakar. Ɗum ɓe ɗaɓɓugol Dakar. Dakar e yaajude e mbuuɗi woni Dakar. A faami? Ɓe amma ɓe ɗaɓɓi, ɓe ɗaɓɓi, ɓe wakkili. Kala ka ɓe naniri golle no woodi, ɓe suɓa golle ɗen quoi. Ɓe haa ɓe heɓi 98 000. Anndi ko 2000 francs mankani ɓe. Ɗo ɓe heɓude 100 000 on ɓe hoɓɓe. 2000. A faami? Jooni non ɓe marno veste ɗum. Veste ɗum, veste on, sa yi veste ɗum, labaaɗo quoi. Mbuuɗi ko ɓe golli wo, ko on veste o yo nder ɗukka mbuuɗi nder. Ɓe mara ton. Ɓe mara ɗi nder ton. Yo ko si ɗi timmi, ɓe ara ɓe mo ɓe yaha. A faami? Ɓe aran ma non, ɓe ni jooni ɓe tawi ɗen balɗe fof ɓe ɗaɓɓude ɓe faali ka ɓe golla. Ɓen jooni yo ɓe ƴettu on veste on ɓe yaha. Yo ɓe yaha ɓe yeeyoya on, ɓe veste on, ɓe heɓa 2000 francs bete, ɓe timmina 100 000 on, ɓe immo ɓe hoota. Mawɓe immi yeeyi, yeeyanam ma on veste 2000 francs. To ɓe yeeyi on immi yeeyi, ɓe immi ɓe arti ka suudu. Ɓe arti mbuuɗi nde kadi veste, ɓe ƴetti mbuuɗi. On jooni 2000 francs ɓe ɗaɓɓu. Aɗa ɓe jogi 98 000. 98 000. Jooni non ko 2000 ɓe jogi, ɓe duwa ɗaɓɓutude kadi 98 000. 98 000. Piiji kiiɗuɗi no feƴƴa e nder saare ɗo. Eyyi kam, men ka amin ɗo, hakkunde mawɓe goo, mawɓe goo yani ko ɗum ɓe waɗi. Mawɓe alɗi, alaa ko ɓe wowlaali. Wo kamɓe, ɓe suusi reedu, kamɓe jooɗi, yo kamɓe ko fii rebelle tun, e fii ɗum ɗo, ɗum ɗo, ɗum ɗo tun ɓe wowlata ɗon. Ñande ɓe ni ɓe yehi ka caangol ɗo. E ko nder ko ɓe lumbata kon caangol, ko moddi naati ka nder tuuba ka. Moddi naati ka nder tuuba maɓɓe ka, hakke ko ɓe huli min ma ɓe ɗehi. Ɓe ɗehi haa tumban, tumban ba fetti somba fof ɓe yani ka leydi, ko ni ɓe feƴƴi. Ɓe yawti tumban ɓe feƴƴi, ɓe joggi haaju maɓɓe. Acce, acce, mi faamaali ko holɗa. Mi innuma. Moddi ndi naati ka nder tuuba gaa ni. Hakke ko ɓe huli ne. Ɓe ɗehi minuma, ɓe naati, ɓe ɗehi haa tumba yani ka leydi. Foti so fof ɓe yani. Ɓe yawti. Ɓe acci ba ɗo. Ɓe acci ba ɗo. Ɓe jokki haaju maɓɓe. Eh, les grands. Ouais. Ouais. Kandu sa. On woniri quoi? On woniri grand. Ah, activité. Ouais, ça va très bien. Non, les aides. Ah, ça va. Ok, ok. Mi waɗi ma de. Ah, femme tun quoi, piiji ɗin quoi. Ok, grand. Merci beaucoup. Ah, ko histoire ma ɗo, ko no kirɗi en. Ko ange o weeti. Ko grand jo an ni, grand jo an si. Grand jo mani? Eh, grand jo an ni. En sendi laawol. Ange min en sendi laawol, en sendi laawol. Fiyanu. O, du bandiru. Hey, ko bandiru ni ta yetta wi yang accu ɗum. Ko o mi yet, ko o wujji tapiji ɗin ka nder juulirde. Honɗum? Ko kanko wujji montoron ka nder juulirde. Hay jikkigol imaamu en ko kanko wujji ɗum nde ɗum o nder to. O fiimay, o yaray. Juuɓen tato ka ɓeya ka Jankumba e dow to. Ɓe nano no reedina ɗuman ɗo ɓe. Ko kanko reedini ɓe. La ilaha. Kanko reedini ɓe. Ko soobe wonɗa? Mi innuma baabe makko sorno ɗo oto, kanko wujji batterie nde nder ton. Hakkunde ma e Allah. Ko bandi. Ay, sa wana si mo dari ɗo mi wowlay. Hay si mo ɗo, hara mo dari ɗo joni. Acci hakke, acci hakke, acci hakke. Eh, Grand Dousa. Abi. Grand Dousa. Abbo tun, ko no ɗa waɗde? Habbo lan, habbo lan. Eh, abbo tun. Grand Dousa. Eh, Allah, habbo lan, habbo lan, won, habbo lan. Wonna no taw ko miijiɗa ko. Grand Dousa, acci hakke ari. Ko habbo lan moodi. Eh, an ngalde ni lan taw. Ko no miijiɗa o? Eh. No, an no mi ngal. Grand. Honɗum? Acca hakke de quoi. Acca hakke, honɗum, honɗum? Filiti ko haalɗa ko. Honɗum mi haali? Ko wowlɗa ɗo jooni jooni ko feƴƴi ɗo ko filiti ɗum ɗo. Ah, ko ɗum non noddanɗa o ɗo fii ɗum innugol tun. Gayo, Messi, walla na foore woni ka maɓɓe? Ah, oui. Ah, Messi ko foore woni ka maɓɓe. Neene makko, ko on fayda ko iwdi boke. Messi, joueur ko iwdi boke. Ko ɗo woni ka ɗum ɗon noddanɗa, grand yeeyi bayan, fi Allah, yaw. Fillito ko wowlɗa ko jo feƴƴi ɗo jooni ko. Mi fillitike ka, grand yeeyi ba, yaw, fi Allah, grand. Accu hakke nani ko ɗum ani. Goɗɗo, grand, accu hakke ko a nani? Accu hakke nani. Accu hakke, grand. Ah, Pocco. An ko ni wowɗa? Si on. Hakkunde ma e Allah, an ko ni wowɗa? Ko no waɗi? Misi ko ni dayre. Goldal men ngal accire ni fes. Misi ko ni goldal men ngal accire ni fes. Gorko suusa e moodi. Suusa e honɗum? Gorko suusa e moodi. Hay si a maayay, suusu a maaya. Ii. Tawi may moodi yandi fiyam. Tawi may. Ah. Mi en sendi go en gayni fes may. Seedi yande jokko ajuma. May en tunna talan ko suudu. Na an nottete ka suudu o moodi.